Tapè mon sè binè' ghâng-legghâng rowa, "Dhi', apa? Dhi', Dhi', apa? Dhi', gah. Dhi', gah." Bâkal kadhâng bâdâ, non, rèng binè' ghâng-legghâng rowa. Pas saongghun karè oh, telocor, pon. Allahumma shalli ala Muhammad. Yâ kan ghun pèra' karè napang dâ' iyâ, para tarètan, dâ' iyâ rowa. Bâ' kan èlaknat bi' malaèkat orèng binè' sè nolak, para tarètan, para hadirin. Nolak, para tarètan. Bânnè èajhâk ka kamar, ka kasor, ta' endâ', nolak. Èlaknat bi' malaèkat. Sè heran ghulâ. Arowa kan èajhâk entar neng-senneng. Bhender napa ta' bhender? Èajhâk kaangghuy kebahagiaan, ma' nolak. Jhâ' bânnè èajhâk ngarè' rèya. Mulai dari konsonan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibni Abdullah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la haula wa la quwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Jazallahu anna sayyidana wa habibana wa maulana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh, amma ba'du. Dâ' ka sadhâjâ para alim ulama, dâ' ka sadhâjâ para kiyaè, para ghuru, ghuru langghâr, ghuru ngajhi, terutama sadhâjâ keluarga besar Madrasah Diniyah Ta'limiyah Nurul Hidayah, otamana pangasuhèpon Kiai Nabil, Kiai Mus, bân sadhâjâ para staf pangajar, ustad-ustadzah sè ngajhi, sè ngajhâr è ka'dinto madrasah. Jhughân dâ' ka beliau Al-Mukarram Kiai Haji Robit sè pon palèman. Ampon bubar, ghi, kiai sè partama, ghi. Ngantos ghulâ, ghi, iyâ, ghi. Ghânèka pon pas ojhân, para tarètan. Lobâr. Ghi ontongnga ghulâ ghi tellat sakonè'. Mon tellat bânnya', lobâr, iyâ la. Ongghuwân rè palèng ghun pèra' kèrè terpalla malolo. Sè dissa' bilâ tadâ', wah. Karè sepèdaan malolo. Wah, ontongnga bât ngèpot ghellâ' pon para tarètan. Moghâ-moghâ sadhâjâna parèngè sehat, ngghi. Terutama wali santri bân sadhâjâ santri dan santriwati, santriwan dan santriwati sè ngajhi, sè bâlâjhâr, ana' didik sè sakola è ka'dinto madrasah, moghâ-moghâ èpadhâddhi ana' sè manfaat dhunnya akhèrat, èlmona èparèngè manfaat dhunnya akhèrat. Moghâ-moghâ bisa membanggakan kedua orèng seppona, bisa membanggakan ghuruna. Moghâ-moghâ manfaat kaangghuy nusa bangsa bân aghâma. Amin, ya rabbal amin. Allahumma. Asokkor langkong dhimèn, para tarètan, para hadirin, dâ' ka Hadratil Maulana Azza wa Jalla, sè ka'dimma neng è malem arè samangkèn. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ sareng ajunan bisa rabu, bisa ju'-toju', bisa ghu-longghu è ka'dinto pangghunân dâlem rangka acara haflah imtihan sè kapèng tadâ'. Bukan tadâ' rèya. Kapèng bârâmpa rèya? Hah? 27, ghi' tolès, Pak. Dâlem sè ngèbâ terop rèya. Bâ iyâ, masa' ghulâ sè kalèro, para tarètan. Iyâ, panitia. Dhâddhi, untuk lain kali, sabâ' ghi. Polana para tarètan, para hadirin nèka penting. Èngghi samangkèn ghi' ta' patè penting, tapè untuk 50 tahun ke depan. Mon seumpama ta' ètolès, tako' kaloppaèn untuk generasi selanjutnya. Karena è Genggong nèka pernah, non, ta' ètolès. Dhâddhi pas pesantren nèka para tarètan, para hadirin sè bâdâ neng Genggong, nèka ollè bârâmpa taon ta' ètemmo, pon. Dhâddhi ontongnga para tarètan è taon sanapa dâ' nèka bâdâ memori atau bâdâ kenangan foto imtihan. Pas teppa' bâdâ tolèsanna. Taon 1080 sanapa dâ' nèka. Teppa' nèka taonna sanèka. Oh, berarti Genggong pondhuk nèka pon ollè 186 taon, para tarètan. Samangkèn nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Untuk generasi selanjutnya nèka penting. Mon empèyan ghi' ta' patè penting, mon empèyan, yu, sapa sè maca'a? Tèka abâdâ ta' kèn-rèken bi' empèyan. Sè andi' rèya è kanto, terutama ghuru-ghuruna. Naghâli, non, ghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka para tarètan, para hadirin, nèka pon malem, bânnya' sè pon palèman. Napa polè ècapo' ojhân, karè sarkan malolo. Cè' bânnya'an sarka rowa. Dâ' remma can NU, can an-nadhafatu minal iman. Kebersihan adalah bagian dari iman. At-tuhuru syatrul iman. Kesucian adalah bagian dari iman. Arowa ma' keddhâ' rowa. Arè penting ghi para tarètan, terutama sè biyasa segghut ècalè nèka orèng NU. Salala kadhâng dâtengnga lor-molor, mon la marè acara, keddhâ' pastè. Bhender napa ta' bhender? Bhender napa ta' bhender? Terutama bu-ibu, ghi. Bu-ibu, mbak-mbak rèya marè ngakan èpajhepprat dâ' iyâ rowa la, ta' èsambi, ta' èano dâ' remma. Arowa kan halamanna orèng rowa, Bu. Dâ' remma bâdâ orèng orong soborong, marè ghânèka pas sarkana èdina. Pegghel napa ta' pegghel? Pegghel napa ta' pegghel? Sossa napa ta' sossa? Ceremmet napa ta' ceremmet? Mon bisa, cobel marè la. Bhender napa ta' bhender? Allahumma sholli ala Muhammad. Torè jhâ' ghun pèra' neng lèsan malolo, non, an-nadhafatu minal iman. Terapkan di kehidupan kita sehari-hari. Sarka nèka jhâ' èbuwâng neng tasè', bâ-tabâ jhâ' èbuwâng è songay. Bâdâ kennengnganna. Bâdâ sè mondhut èobbhâr. Samangkèn nèka para tarètan bânnya' songay sè bânjir. Polana sarkan bânnya' ghâllu. Ya, mon sala pon bânjir para tarètan, dâ' remma pamarènta rèya. Dâ' remma DPR rèya. Dâ' remma bupati rèya. Dâ' remma tèngghin rèya. Toro'en sè ngoca' tokang muwângan sarka è, empèyan nyongngo' mon songay nèka pon asat para tarètan. Hu, sarkan. Huh. Sapa sè muwâng è dissa' rowa? Bu' Moya ro bâri' rowa. Sapa Moya rèya? Ya, rowa pokokna la. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka para tarètan, para hadirin, jhâ' ghun pèra' neng lèsan malolo. Lakonè kèya, terutama bu-ibu. Samangkèn mamondhuk pottrana è ka'anto, masakola, mangajhi è ka'anto. Pasra dâ' ka ghuruna. Kalèro kèya. Jhâ' 100%, para tarètan. Sabâ' è ka'anto èpangajhi, oke. Tapè mon pon palèman è bungkona, jâgâ kèya ana' nèka. Yah, marè ngajhi è dissa' la, insyaallah dhâddhi orèng bhendher. Kalèro. Karna manabi terro ana' nèka sukses, para tarètan, para hadirin, kodhu bâdâ duwâ', para tarètan. Èngghi ka'dinto sè partama, syaikhun yursyiduh wa abawaihi yu'inuh. Sè partama, mon terro ana'na sukses, kodhu bâdâ ghuru sè ngajhâr. Ngajhârin èlmo, sè nomer duwâ', kodhu bâdâ rèng seppona sè noro' abhânto. Allahumma shalli ala Muhammad. Pangajhi è ka'anto, mon pon palèman, para tarètan, jâgâ, sènga', terutama mon andi' ana'-ana'an binè'. Karna kodhu lebbi waspada, para tarètan, karna samangkèn nèka, zaman sudah terlalu modern, para tarètan. Mon lambâ', para tarètan, ghi, saporana nèka ngoca' lambâ', carèta lambâ', lambâ' nèka mon orèng car-pacaran nèka. Orèng sè apangghiyâ nèka todus, non. Èngghi napa bhunten? Kadhâng ghun pèra' lèbât sorat malolo. Hai. Lèbât sorat èkèrèm pon ka kassa'. Mon satèya tadâ' la ta' osom, jhâ'. Langsung mon-temmonan. È bungko bisa kèya video call-an. Bâdâ? Apa istilana rowa la? VC-an, dâ' iyâ rowa. Allahumma shalli ala Muhammad. Oh, satèya terlalu modern, para tarètan, bânnè ghun pèra' ka pacarra malolo, bisa live TikTok, yâ. Bâdâ? Bânnya'. Halo, guys. Dari mana kamu? Dâ' iyâ rowa. Bunga dong, bunga dong, paus dong. Kamu minta apa? Dâ' iyâ. Minta begini-begini, yâ. Bâdâ? Lètèr sara. Mon ghâtel ghâru ra. Jhâ' ter-malètèr. Kan bânnya' satèya. Yâ, polana obu'en satèya bârnana mèra. Èpatao, kalowar bungko ta' angghuy kodhung. Live TikTok ta' angghuy kodhung. Sèya. Dâmma'a, kan dâ' iyâ satèya. Bânnya' napa ta' bânnya'? Sènga' rèng binè' nèka para tarètan mon mokka' aurat, non. Mokka' aurat dâri kalowar nèka para tarètan, sè ètèrèt paghi' para tarètan. Sè ètèrèt ka naraka nèka empa' orèng, non. Sè partama, bapa'en. Sè nomer duwâ', lakèna. Sè nomer tello', pottrana sè lakè'. Sè nomer empa', majhâdhi'en sè lakè', bâ-tabâ ana'en, apa, adhi'en bapa'. Ta' osa nya'-bânnya', non, sahellai obu', rèng binè' kalowar ta' ngangghuy kodhung, para tarètan, para hadirin. Empa' sè kennèng tèrèt ka naraka dhâggi', non, mon saompama kaempa' nèka ta' malain. Kaulâ kan pon malain rèya. Iyâ, satèya kodhungan kabbhi rèya. Dâpa' ka bungkona. Oh, sè akotangan malolo rowa. Bu kadhâng nyosoè nèya dâ' bungkon rowa. Bâdâ napa ta' bâdâ? Bânnya' napa ta' bânnya'? Oh, kaulâ pernah, non. Pengalaman pribadi kaulâ. Sian. Pengalaman pribadi, para tarètan, pernah ngèssè'è neng sèttong acara. Ngèssè'è neng sèttong acara, ghi nga' nèka, pon. Nga' samangkèn nèka. Ojo' pidato kaulâ. Wah, wah, wah. Pidato pon nyaman, pon. Marè ghânèka, para tarètan, para hadirin, bâdâ bu-ibu angemban pottrana. Ngemban pottra, pas pottrana nangès, non. Dâ' iyâ rowa. Ngapa bayi mon nangès, yâ? Yâ, nga' rowa la. Nangès, akhèr manjheng. Cup, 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 yan, cup, cup, cup. Iyâ, ano rowa, ditimang-timang rowa. "Jangan nangis, jangan nangis," yan. Ghulâ ngabâs, kèbâk semma' para tarètan. Bâreng nèka toju' polè, pagghun yâ-dâyâ'ân. Akhèrra manjheng polè yâ-dâyâ'ân, pagghun nangès. Patoju' para tarètan, pas mokka' kancèng, non. Jeblat, yan. Ah, arapa rowa, yan, ghulâ? Mokka' kancèng è adâ'na ghulâ. Ta' ètotop kanan bi' kodhungnga para tarètan. Mara dâ' iyâ, pas èbukka' cethèk, cethèk, cethèk. Pas padâ iyâ rowa. Centheng, yan. Allah. Indahnya, yan, ghulâ para tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Bingong ghulâ, non. Berlanjut ceramah ghulâ, ta' angkèng ta' ngabâs. Bâ ngabâs. Coma sara dâ' iyâ, can. Alèrèk, can, si. Enten ta' ngabâs, kèng tao jhâ' bâdâ è adâ'na ghulâ. Heran ghulâ, ma' ta' todus. Bâ asli ta' ètotobhin sakalè. Kan biyasana mon ana' nangès terro nyosona kan kalowar kaadâ', ghi. Entar ka kennengngan sè sobung orèng, tah dâ' iyâ. Bâ tabâ entar ka emma, bâ tabâ ngangghuy kodhungnga ètotop. Enjâ'. Ta' ètotop, yâ, pas dâ' iyâ ana'na sosoè dâ' iyâ, kadhâng pas lopot cettheng dâ' iyâ polè. Ghu, ya Allah, ya, nora parèng binè' rèya, ya. Pas ngoca', "Bu', totop, Bu'," tako' todus. Pas ghulâ ta' neggur, ya ghulâ sè, anu, rejekkè para tarètan. Oh, shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Nèka para tarètan, para hadirin. Padâ remma nga' rèya. Dhâddhi mon rèng binè' nèka marè kabin para tarètan, jhâ' panneng, nasèhatè terros. "Fastausu bin nisa'i khairan." Dhâbuna Kanjeng Nabi, sè binè' nèka segghut ènasèha-, "Dhi', kalowar bungkona, totop aoratta. Dhi', manabi kalowar bungko, jhâ' ngangghuy kalambhi sè rat-serrat." Duh, ya Allah, budina enga' jidur masjid, wah. Ngangghuy kalambhi sè rat-serrat. Aduh, ghulâ ta' patè ngoca' jidur masjid, Pak, marasa ghulâ nèka, para tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka para tarètan, para hadirin, èman, non. Dhusana rèng binè' nèka bâdâ lèma' para tarètan ka lakèna. Sè partama, berhias diri. Tapè bânnè kaangghuy sè lakè', kaangghuy sè lakè' tatangghâna. Mon è bungkona enga' Mungkar Nakir, malem enga' Mak Lampir, jâgâ tèdung enga' Grandong. Mon è adâ'na lakèna orèng para tarètan, hu! Alèssa èkèr-okèr, bibirra èleppennèn, ya. Mèra merona poko'en. Oh, shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pajhâlân mon nyapa orèng, "Ih, Mas," iyâ, ro. Lètèr sara. Mon ghâtel, ghârura. Jhâ' tèr-malètèr. Bâdâ. Saporana, Bu, nèka pon malem, ghi. Mon ta' bahas nèka tèdung sampèyan, ghi. Oh, shalli ala Muhammad. Berhias. Bânnè kaangghuy lakèna, kaangghuy rèng lakè' laèn nèka dhusa rajâ. Nèser lakèna, yu, alako dhâri ghu-lagghu sampè' sorè. Rèng lakè' kalowar nèka sè sangghunin tadâ' ghudhâ'ân apa? Enga' ghulâ samangkèn nèka. Paceramah, sè dâteng, wah, rèng binè' kabbhi rèya. Bâ, sè ngghunin ghulâ iman kowat, non. Kèng kadhâng bâdâ ghudhâ'ânna kèya. Contongnga tadâ' sè endâ' orèng dinna' rèya. Oh, shalli ala Muhammad. Nèka para tarètan, para hadirin, sè lakè' kalowar, dhâddhi sopir truk, kuli bangunan, ngangko' kaju, ngangko' rèya ka kantor, arowa rèng binè' rong-rong sabhârâng. Tapè dimma? Ajâgâ ma'rèpat, ajâgâ atè. Arapa? Karna pon andi' empèyan. Pas palèman para tarètan, "Ya Allah, ma' bâdâ ma' lambir dinna' rèya." Bâu balsem rong sabhârâng. Dhu, ya Allah. Pacobâ empèyan, non, ghântè saompama. Sè lakè' palèman empèyan ngangghuy om-ro'oman. Mènnya' wangè sè palèng larang rowa apa? Mènnya' wangè Paris, ghi. Dus, dus. Kalèmèngnga, dus. Dus. Tabu'en, dus. Lè'èr, dus, dus. Budi, dus. Yadâ'. Angghuy kabbhi. Semprot kabbhi. Sè lakè' dâteng, tok, tok, "Assalamualaikum." Èbukka'. "Waalaikumsalam, Mas." Yah. Marè ghânèka èsèyom tanangnga sè lakè', ta' pa-apa tekka' abâu lolo. Ta' pa-apa bâu semen Gresik, ta' pa-apa. Sè pentèng pèssè bâdâ, kan dâ' iyâ? Ghâllu, ra. Allahumma shalli ala Muhammad. Bu tèmbhâng andi' lakè pas pangangguran ta' alako sakalè. Pas sè alako empèyan. Bâreng binè' nèka para tarètan, para hadirin, kan harus diratukan. "Ma akraman nisa illal karim, wa ma ahanahunna illal la'im." Rèng lakè' sè mamolja rèng binè', ajâriyâ rèng lakè' sè molja. Rèng lakè' sè ta' mamolja rèng binè', bânnè rèng lakè' sè molja. Rèng binè' èsabâ' è compo', para tarètan, para hadirin, bâ'ân ghun pèra' ngalayani saya. Mon bâdâ rèng lakè' bâk stres, para tarètan, ta' alako, pangangguran, sè binè' sè ngarè', non. Sè binè' sè makanè sapèna bâdâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Arowa katèmbhâng empèyan andi' lakè pangangguran, empèyan sè alako, katèmbhâng andi' lakè sè bâu lolo tanangnga, mèlè sè ka'emma? Bâ poron. Sè bâu lolo poron. Hah? Sè pentèng nyarè nafkah. Sèyom tanangnga. Cipika-cipiki. Mwah. Mwah. Lah iyâ, rowa. Toju' pècèttèn, "Mas capek ya? Biar tak pijit dulu." Dâ' iyâ, tekka' bânnè bân arè. Seminggu sekalian. Ya pas ta' sakalè, non. Dâ' sakalè rèng binè' sè pèlak nga' satèya rèya. Bâ contoèn, mon ta' sobung sè pèsa rèng-orèng rèya. Macan romantis. Lambâ' ghi' teppa' nyara-nyaraan malolo. Akento', tut, dâ' iyâ. Nangka sè. Allahumma shalli ala Muhammad. Adâ' mon satèya la. Puh, sapa kento' rèya, ya? Kaulâ, Mas. Duh, molaè ghi' dhâri nyar-anyaran sampè' 10 taon akento'an malolo bân. Ta' ngoca' sayang, jâ' la. Ngoca' e la. Adâ' la, biyasana bunda, dâ' iyâ rowa. Mama, dâ'. Kento'an malolo. Boceng. Mungkar Nakir, ya, yan. Oh, shalli ala Muhammad. Bukan èngghi coba romantis seminggu du kalè lah, dâ' iyâ. Pècèttèn la dâteng paya, "Mas, tabârin, mau minum kopi, makan nasi, apa makan saya?" Dâ' iyâ rowa. Bukan nyaman mon dhi rèng binè' nga' rowa. Mon ta' ghellâ' malolo sè lakè' èlang sossana. Èlang sompekka. Ta' kèra rowat bâdâ bungkona. Kèng pas maso' bungko para tarètan pas ètokarèn malolo, èsidhâng malolo. Dâ' remma, Mas? Para' pasa'an satèya la. Dâ' remma urusan buka bi' saor, ya? Dâ' remma, Mas? Idul Fitri para' pon. Kalambhi anyar dâ' remma. Attas anyar dâ' remma. Matè kadâ' pas sè lakè'. Ta' abit, non, ta' abit, yo. Stroke pas matè rowa. Jhâ' èsidhâng malolo. Bâdâ parlo, sidhâng polè. Bâdâ rèya, sidhâng polè. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Dhusa sè nomer tello', segghut membicarakan kejelekan suami. Nèka polè. Mon empèyan atokar bi' lakèna, ta' osa sabâ' neng status. Ya Allah, kah. Cèrèng binè' satèya rèya, bâdâ pa-apa bi' lakèna status la. Alè, dâ' iyâ, ro. Ta' osa sabâ' status, arapa ma' lè bânnya' orèng sè atanya. Ma'lè bânnya' orèng sè tao, arowa aibbhâ kalowarga, non, jhâ' ècarèta'aghi ka orèng laèn. Rèng laèn nèka bânnè noro' seddhi, noro' senneng, adâ' la. Yutia tokar la, yan bi' lakèna. Arèya la, nyetadus rèya. "Kamu itu kok tidak peduli sih sama aku?" Lah iyâ, rowa. "Aku kan kangen, tapi kamu kok jauh di sana. Ta' lè-molè bâ'na, sotè la iyâ." Kan la katèla', non, oh, teppa' tokar, yâ, yâ. Sè lakè' polana tadâ', yâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Jhâ' nontot sè lakè' nèka, para tarètan, para hadirin, lebbi dhâri kakowadhânna untuk mencari nafkah. Sokkorèn sè, sokkorèn sè. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sè terakhir, para tarètan, èngghi ka'dinto, dhusana rèng binè' sè lakè', para tarètan, jhâ' sampè' nola' manabi sè lakè' terro berhubungan, terro berhubungan, ta' ollè, Kèyaè, bâ ta' ollè. Bâ kan èngghi, ta' ollè, non. Karna lakar sè lakè' sè binè' nèka, para tarètan, diciptakan untuk ladang. "Nisa'ukum hartsul lakum fa'tu hartsakum anna syi'tum." Kecuali mon teppa' mens, ngghi, teppa' udzur, bâ otabâ nifas, bâ otabâ sakè', sakè' sè ta' bisa èghâbây menggauli istrinya. Ghi sè lakè' kodhu sabbhâr. Tapè mon sè binè' ghâng-legghâng rowa, "Dhi', apa?" "Dhi', Dhi', apa?" "Dhi', kah. Dhi', kah." Bâ kan kadhâng bâdâ, non, rèng binè' ghâng-legghâng rowa. Pas saongghun karè, oh, telècor, pon. Allahumma shalli ala Muhammad. Yâ kan ghun pèra' karè napang dâ' iyâ, para tarètan, dâ' iyâ rowa. Bâ kan èlaknat bi' malaèkat orèng binè' sè nola', para tarètan, para hadirin. Nola', para tarètan. Bânnè èajhâk ka kamar, ka kasor, ta' endâ', nola'. Èlaknat bi' malaèkat. Sè heran kaulâ. Arowa kan èajhâk entar neng-senneng. Bhender napa ta' bhender? Èajhâk kaangghuy kebahagiaan, ma' nola'. Jhâ' bânnè èajhâk ngarè' rèya. Bânnè èajhâk ka ka'emma, soro alako bânnè. Ka ka'dimma? Kamar. Ngano apa? Tèdung. Tèdung, tèdung dâ' iyâ. Bâ pas nola', heran kaulâ, ma' bâdâ rèng binè' sè nola' kaangghuy nga' rowa. "Ada apa dengan kamu?" Kan dâ' iyâ. Sènga' rèng binè' satèya ro HP ro, para tarètan. HP rowa, polana bânnya' rèng binè' selingkuh satèya ro. Bâdâ napa ta' bâdâ? Bânnya' napa ta' bânnya'? Bâh, bânnya' kèya. Masyaallah, Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Nèka para tarètan, para hadirin. Bâ kan èngghi tugas rèng binè' napa polè mon ghun bânnè ghun pèra' nga' rowa. Ya kan memang untuk seperti itu. "Wa fi bud'i ahadikum shadaqah." Berhubungan bhâdhân lakè' binè' nèka kan ollè ghânjhârân. Lakar rèng binè' diciptakan dâri tolang rosok Nabi Adam sè lakè'. Lakar begitu tabi'atta sè binè', para tarètan. Bâ kan èngghi, non, ghi. Bâ rèng binè' tugasna nèka mangandung ana'. Ponapa polè mon ta' ngandung ana' empèyan? Napa polè tugasna? Kan mangandung ana'. Sataon nèka bâdâ sanapa bulân? Hah? 12? Ah, ana' kènè' rèya, kah? Bhânta bâdâ ana', ana'an sapa, Bân, Cong? Ana'an sapa? Bisa sholawatan, Cong? Iyâ. Mon bisa dinna' èberri' pèssè bi' engko'. Hah? Jadi, na' rèmpong bâdâ hadra rè ghi' ta' molè. Sapa nyaman? Tandhâ', yâ? Iyâ, jâwâb ghellâ' rèya, soro ka attas sakalè patandhâ'. Enak, Cong. Tandhâ' pèssè. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi ana' sè soleh, Cong, ghi. Dhâddhi ana' sè bhâghus, ghi. Nèka, dâlem sataon bâdâ sanapa bulân, yo? 12, Bu. Rèng binè' ngandung sanapa bulân? 9 bulân. Lahèr. Prèi 40, kadhâng 60 arè. Berarti mon 60 arè pon dâpa' ka 11 bulân. Dâpa' ka 12 bulân ngandung bârâ' kan salapan, rowa kan aslina bânnè salapan nyaman. Apa? Sanapangan. Marè salapan napang la kan? Iyâ, para tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Nangghâlè non kinten ghâjâ' nèka ghâjâ'. Tapè ongghuwân para tarètan. Tanya ka rèng lakè' rowa. Mon la marè prèin rowa. Mon langsung, ta' langsung piano lagi. Boh, entar dimma ghulâ ceramah rèya. Dâ' iyâ polana ojhân nèka para tarètan. Yo, ya Allah, pangajiân enga' bânnè pangajiân mon satèya. Dâ' remma. Ta' napa, yo, ghi? Ghellâ' napa dosa suami, dosa istri kepada suami? Berhias diri, kèng bânnè kaangghuy sè nomer duwâ' napa? Boh, kaloppaèn la. Hah? Sè nomer duwâ' napa? Bânta jhubâ'ân sè nomer tello' menuntut nafkah lebih dari sè lakè' bisa. Oh, rèya polè. Nontot nafkana dâ' iyâ. Oh, Mas, korang rèya, Mas. Masa' ghun pèra' 100 malolo sampèyan ollèna bân arè? Wah, terros, dâ', iyâ kodhu 500. Jhâ' la kowat ta' 100 para tarètan, ngghi. Kowat ta' 100. Jhâ' ètonton malolo. Mangkana rèng lakè' satèya bânnya' matè kadâ', ngghi. Sidang malolo. Sè nomer tello', napa? Jangan menuntut, napa ghellâ'? Nafkah lebih dari kekuatannya sè lakè'. Nomer empa' napa? Jhâ' nolak berhubungan. Aduh. Arèya polè. Neng-neng, Cong. Arè ta' rè-marè mon bâ'ân ngoca' malolo rèya. Ana'an sapa rè, kana'? Tolong, tolong èjâgâ. Sè nomer empa' napa ghellâ'? Hah? Jhâ' nolak berhubungan bi' sè nomer duwâ', sè nomer lèma', sè terakhir, mon palèman, mon keluar dari bungkona, wajib ijin bi' sè wajib ijin bi' sè mon ghi' ta' kabin, ijin ka rèng seppo, mon marè kabin, ijin ka sè kodhu ijin, non, kodhu nèka wajib para tarètan. Mon jhâu sè lakè' telpon, bâdâ HP, "Mas, lagghu' man-buna aparlowa ghulâ abhântowè kassa'." "Iyâ la, Dhi', ta' pa-apa." Kodhu dântè' jawabanna dâri sè lakè'. Nèka para tarètan, jhâ' ghun pèra' WA ka malolo, pas sabâ' dâ' iyâ. Èbâles ta' èbâles, ta' ngo'-congngo'an polè, sè pentèng langsong mangkat, ta' bisa. Kodhu nyongngo' bâlessanna para tarètan, mangkana lambâ' nèka para tarètan, Siti Fatimah nèka para tarètan, para hadirin, pernah atanya ka Kanjeng Nabi, "Pasèra, ya Rasulullah, rèng binè' sè maso' sowarghâ dâ'-adâ'?" Allahumma sholli ala Muhammad. Pas Kanjeng Nabi ajâwâb para tarètan, "Fulanah binta Fulan." Takerjhât Siti Fatimah, "Bâh, bânnè engko', yâ. Bâdâ rèng laèn, kaulâ kaloppaèn nyamana." Akhèrra penasaran Siti Fatimah, para tarètan, para hadirin, èentarè ka bungkona. Ètok-tok, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Èbukka' bâng-labângnga para tarètan, para hadirin, ternyata Siti Fatimah terro silaturahmi. Pas ternyata Siti Fatimah abhâkta pottrana sè nyamana Hasan. Dâ' remma ca'èpon sè binè' nèka sè andi' compo', "Saporana Siti Fatimah, kaulâ bânnè ta' ngollèya empèyan maso' ka dâlem compo' abdhina. Tapè abdhina ghi' ta' ijin ka lakè' abdhina, jhâ' yèn panjhennengngan abhâkta pottrana sè lakè'. Dhâddhi mon bisa lagghu' malem bhâi, lagghu' bhâi, abdhina ghi' ijinna kaadâ'." Sè lakè' alako para tarètan. Kalaggu'ân marè ijin la sè binè' nèka ka sè lakè', jhâ' yèn Siti Fatimah entara ka bungkona abhâkta pottrana sè nyamana Hasan. Ghi' kana', non. Ghi' arèya. Rè, rè. Arèya, rè, iyâ, rowa. Ghi' kana' Sayyidina Hasan. Dâteng polè Siti Fatimah èbukka' labângnga, ternyata Siti Fatimah abhâkta pottrana sè sèttongnga, sè Husain. Saporana Siti Fatimah, abdhina ghi' ta' ijin ka lakè', jhâ' yèn bâdâ pottrana empèyan sè sèttongnga sè dâtengnga kèya. Lagghu' bhâi, akhèrra pas lagghu' marè ijin orèng binè' nèka ka lakèna Siti Fatimah, Sayyidina Hasan Husain maso' para tarètan. Maso' Siti Fatimah nèngalè para tarètan, è attassa mèja nèka bâdâ cot-peccot, non. Bâdâ, bâghâbây apa rèya cot-peccot? Ano ka'dinto Siti Fatimah nèka ghâbây lakè' abdhina, manabi palèman dâri lakona. Marè ghânèka toju' è mèja kanto, abdhina atana'. Marè atana' abdhina menyuguhkan ka lakè' abdhina. Marè ghânèka sè lakè', lakè' abdhina adhâ'âr, mon korang cocok lakè' abdhina dâ' ka masa'anna abdhina, nèka lèntè otabâ cot-peccot nèka èsiyappaghi kaangghuy meccot abdhina. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi pon dihormati sè lakè', ètana'è, ghi, ghuring apa, tahu, tempe, sambel, dâ' iyâ rowa. Marè ghânèka sè lakè' ghun pèra' karè dhâ'âr, mon ta' cocok, rèng binè' nèka kasokan peccot nèka èpeccot ka bhâdhânna para tarètan. Mon satèya dâ' remma, bâdâ sè nga' rèya. Podhi' macèn ghâllu, ghâbây dhibi' ra. Payang ko' kalè ghellâ'. Yah, bâ'ân bânnya' komentar. Ngakan la bâdân rowa. Jhâ' ghun pèra' ngoca' accèn ghâllu la nga' rowa jâwâbânna cè' lanjhângnga para tarètan. Ghâbây dhibi', oh, ya Allah. Dâ' iyâ mènta sorghâ mèyan, yu. Hah? Dâ' iyâ mènta sorghâ. Moghâ-moghâ èsapora, ghi. Moghâ-moghâ bisa dhâddhi rèng binè' sè solehah kabbhi, bisa ajâgâ aoratta kabbhi. Moghâ-moghâ kalowar dâri ka'dinto pangghunân, kacuali ampon èsapora sadhâjâ dhusana sareng Allah. Amin. Ya Rabbal. Mungkin sanèka sè bisa kaulâ atorraghi. Saporana sè rajâ-rajâna manabi bâdâ sala lopot kakalèrowan dâri tèngka lèsan bân sadhâjâ awal akhèr, nyo'on sapora sè rajâ-rajâna. Al-Fatihah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma, tafarraqana min ba'di tafarraqan ma'suma, wa la taj'al fina wa la minna wa la ma'ana syaqiyan wa la mahruma. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna alladzi ma yanfa'una. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa aqlan kamilan, qalban munawwaran, rizqan wasi'an, halalan thayyiban mubarakan, wa ilal khairi qariban, syarri ba'ida. Allahumma ya qadhiyal hajat iksyif qulubana, Allahumma ya qadhiyal hajat iqdi anna dinana, Allahumma ya qadhiyal hajat iqdi hawaijana min hawaijid dunya wal akhirah, ya Rabba bil Mustafa balligh Makkah Madinah, waghfir lana dzambana ya wasi'al karami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadanallahu wa iyyakum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.